Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So আমাৰ কালি প্লেন হৈছিলে বগীবিল যোৱা। So নগাঁৱৰ পৰা যোৰহাট পালোগে, বৰগছতো সোমালো তেজপুৰ গৈ পেলাই লগৰ এটাৰ এনেকৈ প্ৰব্লেম এটা হোৱাৰ বাবে ৰাতিয়ে গুচি আহিলোঁ। 5:30মান বজাত পাইছোঁহি ৰাতিপুৱা। So এতিয়া 11টা বাজিছে, খোৱাৰ পৰা উঠিলোঁ, অলপ শুলোঁ। So ভাবিছোঁ কালি যোৱা প্লেনটো কেঞ্চেল হ'ল। So আজি আমি যাম ভালুকপুং, কাৰণ ক'ৰবালৈ যাম বুলি কিবা এটা ভবাৰ পিছত যাবলৈ নাপালে অলপ ভাল নালাগে। চ' আমি এতিয়া গৈ আছোঁ ভালুকপুং। We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause look how we feel. Hello guys, আমি এতিয়া ভালুকপুং পামহি আৰু টাইম ইমান 2টামান বাজিলে, 11টামানত পাই যাম চাগে। তো আপোনালোক জেগাটো But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna feel. Doesn't wanna fall in love. May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment. So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel, yeah. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love.